Сунтаардааҕы анал коррекционнай оскуола бу үөрэх дьылыгар кэлэктиип көмөтүнэн спортзал тутан үлэҕэ киллэрэн оҕолор дьарыктанар иллэҥ кэмнэрин атаара сирдэннилэр салгыы кэлэр сюжекка. Анисия Игнатьева Сунтаардааҕы анал коррекционнай оскуола сатабыллаах салайааччыта. Бу дуоһунаска олороот даҕаны аан бастаан Куокуну сириттэн дьиэ көһөрөн киллэрэн мастерской туттарбыта. Аны бу сайын 98 аҕыстаах спортзалы олоххо киллэрдэ. Хаамай күүс-көмө буолбут биһиэхэ Эдуард Егорович Филиппов биһиги хаҥа эдэр баһылыкпыт. Кини буоллаҕына оттон биһиэхэ бастатан туран өйөөбүтэ диэн ити бэйэлэрэ билиҥҥи программанан көтүллэр икки этээстээх дьиэтин көҥүллээбитэ. Спортзал олоххо киирбитигэр саамай үөрэр физкультура учуутала. Коррекционнай оскуола оҕо этин-хаанын эрчийэр, чөл-чэбдик олоҕу көҕүлээччи физкультура учуутала боростой көннөрү учуутал буолбатах. Кини Федор Федоров. Мас тардыыга Россия хас да төгүллээх чемпиона, аан дойду биир күүстээх мадьыныта. Федор Александрович бу оскуолаҕа үлэлии киирбитэ үһүс сыла. Оҕолор күшүй, самый главный биир спортзал оһох дьоҥҥо манежка мэлдьи бараллар, оҕолор аны ыарахаттары көстөрөтүбүт, а так билигин спортзал баар буолбутун кэннэ үөрэллэр оҕолорбут. Оскуола үөрэнээччилэрэ былырыыҥҥа диэри нэдиэлэҕэ 48 физкультура чааһын нэһилиэк биир түгэҕиттэн атын түгэҕэр алмаас манежка тиийэн үөрэнэллэрэ. Билигин сылаас, киэҥ-куоҥ спортзалга кыралыын-улаханныын сүүрэллэр-оонньууллар, араас секцияларынан дьарыктаналлар, ол түмүгэр эттиин-хаанныын сайдаллар. Биһиги бу залыммыт үчүгэй, күнү дьарыктанабыт. Мас тардыыга дьарыктанабыт, теннистиибит, киилэ штанга. Спортзал баар буолан оскуола биир баҕа санаата туолла. Аны кэлэр былаан биоһан миэстэлээх таас интернет дьиэтэ. Мария Кобельянова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.